1 number Simna constituency thangwi visit khlaikha TTAADC MDC borom gwnang Rabindra Debbarma. Thai wngkha Michaelbon BC Doldoli Para. Bureau Report, Nokbar TV. Hambai chini media rokno. Ano tini pal wngya khe ba logi rimani bagwi. Tini chwng oro phai sokpaikha Meglibon Village Committee ni bising klaijak Doldoli awaro. Mo twisani bumung Bormasora. Bormasora. Bormasora mo ekdom ayang sakani simi phaio. Oro bisi brum brum thik khe ban rok rwjakya wngmani bagwi yango prai koyek sokani, koyek sokani, 200-300 kani bai thaglak. Thagya, 500 kani. Pura Doldolini yang khaksa borok rok borok mai muima borya. Abono uansugwino ADC haphangni wngwi TTAADC ni khoroksa ang adong wngwi nai o elakani joto twisa rogono omo hai je tongmani rokno uansukha mai bornani bagwi simi phano oro kaisa omo hai khaiwi pela setting plus ha luma jaga ha lukha wngya khai, tower o bera wajagwi tongo. Ar kun kun jaga chwng puila je naimani abo khe tin rijaknai, tin rijaknai. Hwnkhe omo hai khaiwi je tabuk khlai tongmani oro sudu o elaka simi se kaitham oro ban omo hai khe ma rwo. Hwnkhe omo bai tabuk chwng koyek din age bo thangwi naikha aro almost complete khe rikha borok kam. Aswk khe borok tanglaikha. Karon pura wasul tosul paiwi joto lebar tebar rwui nai ha rok akorok rwlai tongo. Tabuk o yango romdi wngoni Rangtwisa, Katasora. Ayango bo prai chaita jaga ban. Chaita jaga ban hwnkhe semani hai tei mai ma boriya tongglak asa khlaio. Mai bori man bai nai jotono tei mwkhitwng thaikhitwng bo khai mannai. Amo hai khlaiwi chwng tabuk twrwk twrwk tabuk o Doldolini simi chwng tabuk omo paiwi puila o chwng naikha Katlamara. Aro bamtwino prai 250 kani jaga. Aro je tabuk je chwng khlaimani oro 250 kani ni jara go tongnai rok krisok rok jara hukbar khainai rok borok ta twi ni sep mannai. Je tabuk oro phaiukha tai saka tak thangunai aboni pore tei kaisa bisio chwng thanai paithago chwng yang aprang khoro aro je lama hamya kakhlai baimani a jaga tabuk duita punga sajak, JCB sajak aro tabuk tini hor sal tini samung tangnai borok. Aroni borok school thangmaliya, bazaro phaimaliya, khub borok jwngjalo tongo. Aro bo ani tini simi kam choli tongo hinwi khwnao tabuk thangnai. Hambai.